Dalam kalam hikmat di sini, yaitu mengambil tema tentang bisikan dan peringatan dari suara hakikat. Di ureuëng yang benar-benar telah mencapai makam hakikat, tidak boleh berhenti. Seandainya berhenti, akan ada suara peringatan atau bisikan dan peringatan dari suara hakikat yang akan memperingatkan orang tersebut. Ma aradat himmatus salik an taqifa inda ma kusyifa laha, tidak mengkehendaki oleh himmah, himmah di hasrat, tidak mengkehendaki oleh himmah hasrat si salik, orang yang menempuh perjalanan menuju Tuhan, an taqifa, akan bahwa berhenti ketika barang dikasyafkan, dihingkapkan, disingkapkan, laha, baginya barang. Illa, kecuali, wa nadathu hawatiful hakikat, memanggil akannya si salik oleh suara-suara hakikat. Bagaimana suara hakikat? Allazi tatlubu amama, apa yang engkau cari di hadapan kamu, jangan kamu berhenti. Tujuan dan apa yang kau inginkan masih di depan. Jadi, ureuëng salik nyoe, watée gobnyan na geuhilangkan tabir-tabir rohani oleh Allah sehingga nampak sesuatu yang gaib, yang hana nampak bak manusia biasa. Watée ureuëng nyan menganggap diri ka trok, ha, ka geupiôh, geukira ka trok. Nyoe ada nyang badak-badak beureukan nyoe ka trok, ka kasyaf. Baru sigoe kasyaf ka geupikira ka trok. Nyan meunyoe ureuëng nyan memang geuneuk iradah lé Allah menjadi salik yang benar, bukan salik yang summun bukmun umyum la ya'lamun, ha, kon salik buta. Nyan na suara hakikat. Suara hakikat yang akan mengatakan, "Apa yang kamu cari masih di depan. Ha, lanjutkan, jangan berhenti." Tapi meunyoe hana geuiradah lé Allah ureuëng nyan jeuet keu salikin yang benar, italbih lé syaitan. Ha, nyang keunan fitnah. Fitnah, perjuangan yang akan menentukan gobnyan menjadi salik yang benar atau salik yang buta, salik ama, salik buta. Jadi, nyang keunan bisikan, peue bisikan suara hakikat, hatif, suara hakikat, atau bisikan syaitan. Ha. Inan meurupa lagée ureuëng dikeuneuk sakratul maut. Kan meureubot-reubot antara Iblih ngon malaikat cit. Nyan meunan cit, ureuëng watée ka trok posisi hakikat sehingga ka kasyaf gobnyan, nyoe beureubot-reubot nyoe. Lé Iblih peugah droen ka trok. Ha. Apa nyang badak lé sapeue hana lé ka kupré mandum lé Allah Taala. Droen ka trok. Ha. Hana payah ibadat lé, teuh hana ibadat lé, ka hana geuék lé derajat kan, ka geupiôh ék nan. Hai bak peugah ka trok. Hana geuteupat pat peureukeuen peudada, ki peudada mamatang nyan. Piôh inan mamatang, iboh pi kupi dah saboh. Geuék ka trok. Ha. Leng pikiran lam laén, ho, laén ho, laén ada deuh. Muntai likot pikir dah kan leupah ukeue. Gobnyan ka tinggai likot. Jadi, meunyoe ureuëng nyang salik nyang beutôi, nyan teuh saat berhenti gobnyan, illa wa nadathu, dipanggil akan gobnyan lé hawatif hakikat, suara-suara hakikat. Kiban cara dipanggil? Allazi tatlub amama, apa yang engkau cari berada di depan kamu. Jangan kamu berhenti. Kemudian, wala tabarrajat zawahirul mukawwanat, dan hana muncul. Tabarrajat zahir, tabarrut ni, tabarrut ureuëng inong hareuem tabarrut. Peulahé droe peudeuh-peudeuh aurat. Wala tabarrajat, dan hana muncul oleh zahir daripada alam, mukawwanat, ata yang ditakwinkan, alam ni. Dan hana muncul oleh zahir mukawwanat, kecuali, ha, wa nadatka, memanggil akan engkau, wahai salik, oleh hakikatnya mukawwanat. Bagaimana dipanggil? "Innama nahnu fitnah fala takfur." Kami ini fitnah, kamu jangan kufur. Ha, kami ini fitnah, kamu jangan kufur. Jadi na suara nyang han deuh tadeungoe lé tanyoe manusia biasa. Di saat salikin, ureuëng-ureuëng nyang menempuh perjalanan menuju kepada Allah, geudapati nikmat-nikmat alam. Kadang-kadang ijok moto lé gob keu gobnyan, ipeugét rumoh keu ureuëng saleh nyan lé peumeurintah atau lé ureuëng kaya. Ikheun lé rumoh nyan, "Kamoe fitnah, droen bék kufur." Ikheun lé moto, "Kamoe fitnah, droen bék kufur." Ha, na ureuëng peuingat. Nyan meunyoe salikin nyang ka geuradah lé Allah menjadi salikin nyang beuna. Di sabe na ureuëng peuingat. Ipeuingat lé benda nyan, kon awaknyan kan alam. Benda nyan langsong kheun, ikheun bak gobnyan, "Kamoe fitnah, droen bék kufur." Meukawen ju gobnyan, gob meukawen cit. Ikheun, kon ureuëng inong geuh, ureuëng inong na keuneupeu, kok jih nyang deuh geudeungoe gobnyan. "Nyoe kamoe fitnah, droen bék kufur. Droen ibadat laju, bék lalée kamoe." Teujok moto gob gobnyan cit, ikheun lé moto nyan. "Nyoe kamoe fitnah, droen bék kufur." Ha, bék bana moto ka kureueng ibadat. Ha, "Nyoe kamoe rumoh nyoe fitnah, droen bék kufur." Na ureuëng peuingat tapi. Nyan peugah Ibnu Athaillah. Mungkin ka lheueh alami lé nyan. Namun, jadi, "Ma aradat himmatus salik an taqifa indama kusyifa laha illa wa nadathu hawatiful haqiqah alladzi tatlub amama, wala tabarrajat zawahirul mukawwanat illa wa nadatka haqaiquha, innama nahnu fitnah fala takfur." Ha, maka jih lôn peugah meunoe, tema kalam hikmat uroe nyoe tentang bisikan dan peringatan dari suara hakikat. Ha. Jadi, inti jih, jangan meminta, bukan, inti jih himmah ataupun hasrat. Himmah diartikan dengan hasrat. Ha, itu na lôn baca pengertian himmah. Atau lôn kutip dari kitab yang lain. Kemudian pengertian kalam hikmat di sini yaitu himmah ataupun hasrat si salik, seorang salik tak akan berhenti ketika tersingkap baginya tirai rohani. Mana indama kusyifa, geusingkap tirai rohani. Geutanyoe pakon hana deuh takalon hakikat sesuatu karena terhijab. Na tirai rohani, na alam ruhaniyah, nyang bak alam ruhaniyah nyan na tirai, na tabeng, sehingga membuat tanyoe han deuh takalon. Watée ureuëng ka trok, ka jeuet keu salikin nyan, ureuëng atau ka wasilin ka trok kepada Allah, tabeng nyan geusingkap, ha, sehingga ka deuh. Jadi, seorang salik tak akan berhenti ketika tersingkap baginya hijab atau tirai rohani. Melainkan suara-suara hakikat akan berseru padanya, "Apa yang engkau cari masih di depanmu. Alladzi tatlubu amamaka. Apa yang engkau cari masih di depanmu." Tidak terlihat keindahan alam, melainkan hakikat dari alam itu akan menyeru kepada engkau, wahai salik, "Kami hanyalah fitnah atau ujian, maka janganlah engkau kufur." Apa itu fitnah? Fitnah sesuatu yang menyebabkan geutanyoe jadi dosa, nyan kheun fitnah. Sesuatu yang menjadi sebab geutanyoe menjadi dosa, nyan kheun fitnah. Maka harta nyoe salah tapeutimang jeuet keu dosa teuh. Ureueng inong, aneuk salah tapeutimang jeuet keu dosa. Maka nyan fitnah kheun. Kon makna fitnah peugah gob. Jadi sesuatu yang menyebabkan dosa nyan fitnah. Sabab makna fitnah na ibtilaun, na mihnatun, na sababun fil ismi wal iqab. Nah, nyan makna fitnah. Di na makna ibtila, bala, na makna mihnah, ujian, na makna lom sababun fil ismi wal iqab, sebab pada timbul dosa dan siksaan Allah. Nyan kheun dengan fitnah. Difitnahkan kan lagèe istilah makna fitnah Aceh. Jadi apa saja yang menjadi penyebab timbul dosa dan siksaan, nyan kheun fitnah. Maka jih harta kheun fitnah. Anak isteri kheun fitnah. Dunia kheun fitnah. Karena bisa menjadi sumber dosa seseorang. Kan? Ha, kemudian lanjut kalam Ibnu Abbad. Bunoe ka jelas dari Ibnu Athaillah, kalam hikmat gobnyan. Kemudian tapeuleueh lafaz lé bacut, makna himmah. Bunoe kena kata-kata himmah. Ma aradat himmatus salik an taqifa. Makna himmah salik, al-quwwah al-ba'isah lahu 'ala sairi. Na kekuatan yang memotivasi si salik untuk melakukan perjalanan rohani jih. Nyan kheun himmah. Makna himmah salik, motivasi yang memotivasikan si salik untuk melakukan perjalanan rohani, nyan kheun himmah, hasrat. Na hasrat yang tinggi dari si salik. Makna berhenti himmah, mengiktikad bahwa ka sampai. Sabab wuqufuha ma'a syai', berhenti himmah serta sesuatu, yaitu i'tikaduha anna ma wasalat ilaihi huwal ghayah. Menganggap oleh himmah bahwa sungguh barang yang ka sampai himmah kepadanya barang itu puncak, au fihi kifayah, atau telah mencukupi atau memadai. Nyan makna terhenti. Ha. Paih uroe nyan ngon kasyaf geuh deuh kalon meuseu arai, ha. Atau deuh kalon kursi Allah kiban, deuh kalon qalam kiban nyang tukang teumuléh bak Lauh Mahfuz. Atau deuh kalon teusaat Nabi geubeutrön wahyu pertama kali lé Jibrail. Geuanggap teuk nyan puncak segala-galanya. Ha, geupiôh teuk hana geulanjut lé. Nyan keuh makna berhenti himmah. Geupike ka trok. Ada gohlom? Gohlom trok. Geutanyoe tabeuet tapike, seukeda ka jeuet baca padé kitab ka beureh. Ha, ban ka jeuet tabaca padé kitab, ulôn ka sering yue gantoe-gantoe lokal, ka hana taibeuet jih lé. Tapike ka trok, Pak. Peue taibeuet meulôn ka trok. Kan sering nyan kah? Le mah hana mengaku sagai. Kebanyakan tanyoe dayah biasa meuka geulah toe tiah, ka beu ibeuet. Hana ibeuet lé ju. Meugeulah tujoh ju hana ibeuet lé. Karena geuanggap droe ka qad wasala, ka trok. Oke, ka trok. Ban ka trok keuh berhenti jih nan himmah geuh nyan, hana geulanjut lé. Cuman karena geutanyoe kon trok ubé buet, hana soe kheun. Hana soe kheun. Meunyoe ureuëng nyoe kana trok ubé buet, na ureuëng kheun, na suara hatif. Alladzi tatlub amamaka. Geutanyoe paleng geukheun gurée sagai. Man gurée paleng ék geupeugah keu mandum goe, ék geupeugah sabé-sabé man. Dilée that ureuëng nyang pike ka trok. Makna hawatif hakikat, lisanu halil kasyfi an ainit tahqiq. Nyan makna hawatif. Hawatif nyoe kon na saboh suara nyang deuh tadeungoe lagée suara bak miet watée ureuëng beuet peungumuman, kon meunan hawatif. Lisanu hal. Lisanul hal, keuadaan. Imarit lé keuadaan watée gobnyan ka teusingkab tabir, watée gobnyan ka teusingkab tabir, deuh teuntang hakikat sesuatu, imarit lé hal nyan. Nyan tanyoe tapeugah istilah sagai. Ibu na teuh sabab hantom pernah tadeungoe lom hai lom trok keunan. Ha, jadi lé ureuëng nyang ka trok keunan, watée saat berhenti himmah gobnyan, na ureuëng marit. Ha, imarit lé keuadaan bak gobnyan, kiban isi narit jih, nyang keu alladzi tatlubu amamaka. Apa yang engkau cari masih di depanmu. Jangan kamu berhenti. Ya, imarit sabé ata nyan. Kemudian makna tabarruj syai', zuhuruhu fi haliz zinah liqasdil imalah. Nampak sesuatu dalam bentuk terhias untuk tujuan mel até, imalah, cenderung até. Nyan kheun tabarruj. Watée deuh moto, nampak moto nyan meukeunong sang, lagak. Kon ka meuri mel até bacut lé ureuëng salek meunoe. Na suara ju, nyoe kamoe fitnah. Kamoe fitnah, bék kufur nikmat droeneuh han. Enteuk bang meuri meuseuna ureuëng peugöt rumoh, beurokon geuduek lam gubuk. Nyoe na rumoh lagée istana. Ka meuri condrong até ureuëng salek nyang bacut, na ju suara, suara hakikat. Nyoe kamoe fitnah droen, bék kufur nikmat. Ha. Na ureuëng peuingat sabé. Ha, keunan hayeue. Hayeue ureuëng meunyoe salek nyang ka geuiradah lé Allah menjadi salek nyang sadek, salek nyang benar-benar salek. Jadi na suara-suara hakikat yang akan memperingatkan gobnyan. Ha. Yang isi peringatan jih dua bunoe, alladzi tatlub amamaka ngon innama nahnu fitnah fala takfur. Dua boh peringatan kepada ureuëng salek, watée saat gobnyan ka meuri singét até, cenderung até gobnyan kepada perhiasan dunia. Jadi makna tabarruj syai', zuhuruhu fi hali zinah li qasdil imalah. Nampak sesuatu dalam bentuk terhias untuk tujuan cenderung até. Nyang kheun tabarruj syik. Ka. Peue makna salik? Makna salik alladzi yasyhadul asar. Ureuëng nyang nampak asar, nyan kheun salik. Teukalon sesuatu kon berhenti nan, deuh geukalon nyan asar dari muasir. Siapa muasir? Allah. Ha, teukalon alam deuh aju nyan ata geupeugét lé Allah. Ha, nyan salik. Peue nyang kalon deuh asar daripada muasir, nyan salik. Meunyoe syuhud até gobnyan nampak pada diri gobnyan, nyan kheun salik tok. Yaitu watée saat gobnyan melakukan perjalanan menuju kepada Allah. Tapi meunyoe syuhud gobnyan, syuhud asar, tapi kon diri asar, syuhud billah kheun, nyan kheun salik majdzub. Di na istilah dua boh salik. Na salik fakat, salik fakat. Na salik majdzub. Ha, di han lazim watée salik keu majdzub aju. Ha. Nyoe salik majdzub berarti syuhud geumusyahadah sesuatu asar nyoe musyahadah billah. Ha, meunyoe musyahadah asar binafsih, fi nafsih, pada diri asar, nyan kheun salik tok-tok. Nyoe musyahadah asar billah, nyan kheun salik majdzub. Majdzub nyoe sebuah fase di mana manusia oleh Tuhan ditarik ke alam yang berbeda untuk dijadikan kekasihnya. Nyan kheun makna majdzub. Maka istilah wali jazab. Jazab nyan tarik nan jih, jazaba ni. Jadi na satu fase bak para aulia nyoe yang oleh Tuhan geutarik gobnyan ke alam yang berbeda, kon lé alam biasa, ke alam lain. Ke alam lain ngam oh, alam lain. Siban? Na sama cit. Sama. Sabab beda-beda istilah, han. Istilah arif billah, wasilin, muradin, beda-beda istilah sagai. Yang substansi jih saboh maksud. Atau geunampakkan kekuasaan Allah serta rahsia-rahsia yang hana nampak bak manusia biasa. Sehingga gobnyan meuteulena teuk ngon geukalon rahsia-rahsia nyan. Ka teusingkap tabir noe. Geutanyoe meusti beurokon ka sithon taduek blah noe, hana tateupeue blah di tabeng nyan na jalan. Sithon ka, meusu contoh. Man bana ureuëng piseuk tabeng, kai pinah tabeng, meudeuh teuk na moto bak jalan, atau seupôt na awak mahasiswi kuliah nan. Meutahu teuk, ha, ka sithon man taduek hana tateupeue. Nyang meunurot droe teuh inan yatim. Ha? Meunurot inan yatim tahe, palai yatim tahe teuh. Ha. Meunan kira-kira gambaran jih. Tapi bèk siuroe, beuna sithon. Ci sithon neuduek blah noe tabeng bèk kalon-kalon bak jalan. Pinah teuk, ka lheueh sithon nyan, nyan han tahe teuh. Tahe nyang 10 minit tahe, walaupun hana tahe trok sijeuem. Rupa jih meunan ngon blah nan, ngon meunan. Ureueng keu ngan di tahe sabab teutôp. Nyan meunan cit ureueng nyan. Ureueng nyan teupeulumah rahsia-rahsia keutuhanan nan, atau rahsia-rahsia teuntang alam-alam gaéb nyang hana dih kalon lé manusia biasa. Ha, meutarék geuteut, ha, jazab kheun. Jadi ka di alam pun, di alam bawah sadar kan. Hana lé keusadaran. Ha, ni na tabi-tabi. Hana tergantung, ya, hana teu'oh peugah dah nyan. Angkira kali pernah lôn alami je lôn peugah. Ilôn hana lôn alami, ha? Nyan kan maukulun ila arbabih ke likot. Serah kepada pemiliknya, kepada ureueng nyang ka mengalami. Tanyoe cuman tayakini bahwa ata nyan na. Keu nan sagai. Taneuk peugah kiban fana nyan pun sabe-sabe. Ha, kiban lé nikmat watèe fana, peue taneuk peugah han. Bak likot kali wanti-wanti. Nyan maukulun ila arbabih. Ah, bah meunan kemudian. Hana ada peugah. Paling je dah peugah kan nan. Cuba. Ah, ka ureueng nyang jeuet peugah, han geutem peugah, han geutem seumeubeuet lé ka fana. Ya kah? Sabab makna fana likot trok bak meudroe fana hana geuteupeue. Pajan tajak eu nyan tajak seumeubeuet. Nyan seumeubeuet hikam dak keu kamoe mangat meu'oh kiban peungalaman fana. Hana teu'oh peugah. Kiban neupeugah hana, kadang-kadang meupeugah haba hanjeuet. Nyang keupat tajak eu. Takot enteuk bak leupah tajak eu ka kon fana bebu, fana-fana droe. Nyan bisa boh macam cit. Hai meunyoe bagian taseumeubeuet hana ibi seudeukah mantong beungéh, pane fana nyan. Nyan na ureueng item bi seudeukah, tem jak, dan hana soe tem jeuet seudeukah, ka hana tem jak lé. Pane fana, ilong pih jeuet peugah ka fana nyoe. Oh, ka. Nyan kan hafai istilah sagai, hafai istilah-istilah ulama sufi, tapi biasa ada peugah-peugah, pikir lé gob, "Ma, ka fana nyan." Padahai pane, hai na nyang fana cit, mangkon kon seumudah nyan fana nyan. Dan takalon peungalaman ulama-ulama sufi awai nyang ka beutôi-beutôi trok makam nyan, hana gak peugah-peugah pih, malah malée. Mai tanyoe meunoe, kana naluri manusia geutanyoe biasa galak keu sesuatu nyang instan, nyang mudah. Tertarik dah tanya, nah, dak jeuet pun acara untuk tamita keuramat nyan, nah. Cit tertarik tu. Sabab an cit naluri tabiat tanyoe kan ingin mudah. Ingin sesuatu tadapat dengan cara mudah. Ka galak. Hingga meunyoe na tadeungoe pat peurunoe dan tatem jak tamita.